Hello friends, welcome back to another video. Tin tuna hin sei diu chu le fraud chungchang in, fraud hi ajat chom chom ahi na. Ahivang tuna hin sei diu pen pa chu le fraud chunga product le sum kivetsah a mi fraud kibol go, ahilou le collaborate kibol go. Tabang iti hin pat u ham ti ho chu hin sei diu hin, hijeh chun abul a kona jona gei neihin ngaipeh uva, neihin vetpeh uva, channel a athah nahin lungset a like, share, subscribe neihin bolpeh diu no. Hin temve, kipan masang kamin chu le Bonga hin, kakipan ka video ho abul a kona jona gei neihin ngaipeh, neihin vetpeh jeh in kipa thu kahin sei na, channel a athah nahin lungset a like, share, subscribe neihin bolpeh diu no. Hin temve. Direct pan tan tabang video hi masa ana kisei tan ahivang kahin vel sei kit hin. Ama tu chunga pa hi isopi mi khat koi pen ham amin nong kisei lou ahin. Ama hin Messenger a tohkha jeh a chu Messenger a mi kihoupi chu hin vetsah ahi na. Iti hin pat u ham tile cha, Messenger a hi amin hi le Juan Carlos kiti ahi na. A fraud hin bol go pa ham, ahin ho pa ham chu. Ama hin ipi hin thot ham tile lim ijat ham khat, gari lim khat le phone, iPhone product kiti ahi na, product ahin chu chu. Tena sum jong ijat ham khat hin vetsah a, ahin thot ahi. Ahin thot chu ama nong ale ahin, ahivang chu ipi le ham vang kihelou a cha delete hin. Cha hi ipi a hin ti ham tile khat pa in, "Okay, provide your home address and valid phone number so that we can use that to deliver your gift to you." Gift ahi na, gift in mun chom a kona thil le out country hi ahi na. Out country a kona masa a kasei banga chu ajat jat um ahin, koi kon khat chu doctor sim lai ahilou le, koi ham khat chu khat business lentah bol ho chun, eiho langa ho hi ahin ho a, tabang tabang chu business bol khom, collaborate bol khom te ti a, video ham khat hin kap ma lim ho chu ho kahin thot hin nang langa chu na ju in 50-50 hama kihop ding tabang na collaborate bol na dinga mi tamtah hin gamdang a kona hi min fraud ahin bol khum jiu ahi na. Cha hi ipi hin sei kit ham tile, okay, te aman ipi thot ham vang kihepon na. Cha, "Okay, sir, you have to pay $100." Ti na, $100 na pay ngai ati. Amasa kasei pa kit banga chu, langa kona ikhat chu product ham chu ahin thot ten la hoilai hung lhung ding ham tile Delhi a hung lhung ding. Delhi a khu custom a khu sum ijat ham khat pe ngai na, tin le bou chun chu, cha kona chu langa i, eiho langa hung lhung ding a, tia sei ji ve na. Masa ong kana sei tan video khat na chun, cha hi ipi $100 ti hin. That you have to, sir, okay, sir, you have to pay $100 so that we can be able to start the journey by tomorrow morning. Okay, ati na. Jouva chu ipi thot kit ham vang kihepon, nangho cha screen a hin na vet diu. Okay, how much did you have to pay so I can help you? Sum nei lhom banga kisei a di dan hi a, sei a chi hin thot kit ni. Jouva chu, can you borrow from your friends? Khat pan kanei he, ja ja chu kanei he ti dan hi a. Can you borrow from your friends or family? When your packet is delivered, you can pay back. Ti na. Cha hi, you can pay back ga ti na chu. Ajeh chu tua hi ama hin sum nei, hoilai ham khat a aga la, sum aga pe ahile. Chi product chu hung lhung ding, chi product sunga chu ipi pi um ding la, iPhone nong um mai thei, ajat jat na mang tablet nong um mai thei na, sum jong ijat ham khat hin thot tha ding hin, $500 ham chu hin thot te ding hin, $100 ham chu. Tin la chun cha kona chu ipi ding ti ham, tua hi ga ve na la $100 ahung lhin a le eiho lang a lhom pen a 80 rupees na ga hisap le, 8000 val hi na, 8000 chu $100, mi koma sum naga neilou, $100 neilou chu, mi koma naga la jong le, 8000 chu ga pe chu imacha ahi tapoi na, ahung lhun a la product, ahung lhun a la, ajeh chu product a chu, a phone man tam hin iPhone ahin, itin le, ahilou le sum jong um tha hi a chun, product ahung lhun te sum chu na le pe ding a, ahin sei hi na cha hi. Package is deliver, your payback ti hin. Aban kit na chu ga ve kit le han message dang um kit na hin. You can borrow chi vang chu sim u tan. Question mark hin pe kit na hin na. We have already packaged your gift, so we cannot open it, okay. Khat pa hin asei dan hi a, lim chu nei hin vetsah ham khat ati dan. Ama hin ipi cha packet kibol chai tai na. Packet kibol chai chu keihon ka open thei lou hin. Ajeh chu kithot ding hi ta jeh jong chu hi mai thei na. Okay, when you have the money, you can message me, okay? Tahi sum umlou jeh a chu hin thotdoh theilou ham khat na seidoh kit in. Okay, I will. Sir, your packet is still available. Tu geiya na packet chu um nalai ati ana. Cha hi ipi na, okay, friends, can you get me a gift card right now? Ti in chu jou tena, cha gift card jong avetsah in, ipi pi ham. You can get it here at the store right now. Adang um mai thei in. Dollar, but how much you want to pay, sir? Ijat na pay thei ham na doh nalai hena. What is your payment method? UPI, pay, cash apps, Zelle, Clip, gift card ti hoi hoi a na pay thei hena. Do you have store in your country? Do you have store in your country? Yes or no? Ti kit nalai hin adang vang chu um tapon na. Ama hin, cho chu hin thot hin, amani kihouna chu hin thot hin na. Cha hi ama hin ipi adeisah jeh a hin thot ham chu ga he masa leu hen. Min ahetna dia, sem dia kadei ahi e, lhep but lou. Ati hin na, chulang a ken hin sei tho le. Tabang hi midang jong atoh kha louna dinga ama hin sopi pau hin adeisah jeh a chu eihin thotna video hin sem in ti hin na. Cha hi ga ei khat na le. Amaho hung kichep diu dan chu ga sei leng kei het dol a ken kana toh kha dol a hi vang chu ka o ahi poi na. Masapen a hi amahon ipi ti ham ti le. Mun chom a kona na hung kihoupi diu adang hilou Facebook a na hin kihoupi diu na. Facebook a na hin kihoupi diu. Amaho hin ipi ham hin sei diu chule million tah khat um khat ahilou lekha sim lai, doctor MBBS sim lai ham khat ahilou le officer len tah ham khat hi tia chu hin kisei diu hin. Tin le ama hin business hi increase kabol nom hena, ka business hi increase kabol nom hen lou le ama hi ka kithopi nom he tia hung hin sei thei ve. Tin le amaho hin ipi hin bol ham ti le ahipoi ken thil kahin thot ding business lang sang collaborate bol ding hi jong le, ahilou le gift namu e tia hin thot nong mai thei na. Tin tia chu hin bol dan ku, khat custom a, amahon hin thot tin le custom, Delhi a hu custom i khat hung lut de na. Custom a hung lut jou tan cha hi ipi hin bol ding ham da cha hi mi khat keu se apang ji poi na. Delhi a hung lhung ding ti chu hung lhung mai thei na, hung lhung lou mai thei, ahi amaho hin Delhi a hung lhung ding, Delhi custom number na hin pe kit diu, Delhi custom number na hin pe tin le ama toh hin na kihou ding, ama hin, ahin deliver de na, ahin ti diu. Tin le chun, na ga hou tin le chun cha chu ipi hin sei dam. Custom a hi, custom a kona na umna chen hung lhun na dinga, custom i khat na kona na ladoh na dinga sum ijat ham khat na pe ngai. 10,000, 20,000, 30,000 chen na pe tin le na product chu hung lhung thei nang koma hin ti de na. Mi kon khat hi, itham, i dei val ji, ahilou le, tia banga, thil mantam tah lhom cha kimu ahi tin sum jong hin thot tha, chi jat ni ga pe chu ha poi kiti a kipe jeng hena. I ga pe tin le chun ipi ti ham ti le, amaho chu a account ho ana, GPay ho ana pe, a account i ta ana pe lou diu hena. A account number, IFSC code hi koima chan i ta pe lou, fraud ho ana pe ngai lou. Ipi pe ham ti le, UPI ahilou le, adang dang phone number, PhonePe ti ho na hin pe diu hena. Ajeh chu details kihet lou dinga na hin pe diu hin. Tin le cha kona chu ipi hin bol na pe chai chai le sum chu na transfer chai chai le amaho hin na account chu ahilou le na number chu a block jeng diu hena, a block chai tin le chun ti chu a last tin le i hin hedoh pan pan, i hin hedoh pan pan diu chi fraud hi tia, i hin hedoh pan pan diu. Hijeh chun chu a kona kiven na diu a ipi ham ti le, tabang min koimi chan na het kha lou mi khat in collaborate ga bol ding, ahilou collaborate bol ding ti tin le chu mi business len ham khat ahilou follower, ahilou YouTube, Instagram follower len tah tah nei ho vang ho min collaborate bol hena, eiti imacha kinei lou, imacha hilou koimacha collaborate ei bol lou he. Chi chu collaborate ka bol he tia ima hin thot ahilou business ka hin ka ki bol hon te, thakhat in tia gam dang a kona hung kisei ahilou le, eiho mun a jong hung hi mai thei na. Chu a kona hung kisei ho jouse chu fraud hi ti i het diu hin. Ajeh chu thil min, mi gift na bol gona le koima chan sum thum lou hena. Na gift chu na gift hi jeng. Thil na thot business ka bol hon te ti le, ama na hin pat na le ama in sum tu ngai hena. Nang chu na ga kithopi dinga adei bou hin, nang pe kho ngai, ama na pe ding hin, ahivang ti ha ta lou a. Amaho hin, nang pe dinga hin seidoh diu, nang koma hung lhun na dinga chu nang pe dinga hin sei. Ahilou tia khat kei ho di dia chu, sum jong na hin thot tha le, chi sum a kona chu amahon kila don din adang sese hin thot le le hi jeng ti a chu chu nom deh lou hena. Tabang ho chu hin fraud. Hijeh chun video hi kahin sem lona, ahilou hin sem se lona chu i kiven theina diuva video kahin sem. Hijeh chun abul a kona jona gei nahin ngaipi uva, channel a athah na lungset in like, share, subscribe nahin bolpeh diu nung kahin tem uve. Kipah e.